Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatambũka mũsyĩ kwa ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Mũtũtia John Ng'eno, kũnengane ndaĩa syake sya mũthya, ona kũtw'ĩka kwĩ na mĩvango ya kũmũsiĩĩa aitambũka kĩsionĩ kĩu. Gachagua aineena nĩwaweta kana kĩla Mũkenya ena aki na ũthasyo wa ũtambũka vala ũkwenda ateũsiĩĩwa nĩ mũndũ, nũndũ ũthasyo ũsu nĩ mũnengane nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Gachagua ĩngĩ nĩwatwaĩĩsya ũmbano wa wanda na ene nthĩ ma Emurua Dikirr. Mwaka Mweũ nĩwatumbanĩsya maũvoo. Myei 6 ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Mũtũtia Johana Ng'eno, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatambũka mũsyĩ kwa Ng'eno kũnengane pole syake. Aineena, Gachagua nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka kwĩ na nzeke sya kana ndaĩlĩte kũvika kĩsionĩ kĩu, we ena ũthasyo wa kũtambũka vala ũkwenda, nũndũ ũthasyo ũũ nĩ mũnengane nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Katiba ya Kenya inakubalia kiongozi wowote kutembea katika Jamhuri ya Kenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Hapa hapana Uganda. Hapa hapana Tanzania. Riggy G ni Mkenya. Emurua Dikirr ni Kenya. Kwani Riggy G akifika Emurua Dikirr ameua mtu? Kwani kuna mtu ametukana? Mbona mnazuia kufika kuongea na mamake Johana Ng'eno? Unajua huyu Murkomen ndiye alikuwa anazuia mimi kufika hapa. Hataki niambie mama yale ambaye ninajua, mambo ya kifo ya Johana Ng'eno. Lakini maneno ya kuua watu huwezi zuia. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, hawezi potea tu namna hiyo. Na mimi nimeongea na mama, nimemwambia ile ilifanyika, na mimi naendelea kupigania haki ya Johana Ng'eno. Yĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya Ng'eno na ũla wakwie kumanwa na mbanga ya ndeke ta kĩthĩawa na maũkũlyo mũvaka ũmũnthĩ mataakwata maũsũngĩo, na vala wenda ũkunĩkĩli wĩ mwanya kwĩkwa kũkonya mbanga ĩsu. Na sisi tunasema kifo ya Ng'eno hawezi chunguzwa na DCI. Hawezi chunguzwa na Murkomen. Hawa watu akina Murkomen, they are also suspects kwa hii maneno. Na kwa hivyo, hawezi simamia uchunguzi. Tunataka kumwambia William Ruto, kama uko clean kwa hii maneno, ualike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Marekani wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani? Nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe? Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa 1, hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima. Ĩtina Gachagua nĩwatwaĩsya ũmbano na wanda vala wawetaa kana yĩla makosa ũtongoi ta ngalĩko ya ũlei ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka twathi, akalilikana kũtwaa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kĩla ũkũwetaa ta kĩtiĩtwe na ĩtina kĩ maendeeo. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima, hakuna. Maji, barabara, mashule, iko kazi yote mmefanyiwa? Nyinyi mumeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima kuna kitu kitafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.